Con chạy cũng người ta này này ứ từ ngày tôi tu lo tiền chế lại nó có bộ có老早给路，山得到路，我顾着家老脚。要得古木了解，个鸟吃的，做木啥的着路多。都，我们这到了不啥个天呐？啥天嘛？不是老。
Okati, jinja kasha. Ah, nasi cha. Ni apa cila? Oh, ni muda ganda. Cakap cina ni apa na? Ni sebab dasi. Kecil. Lemah. Kau sudah suna wa? Sudah. Kau sudah. Kau suna jadi ni lah tuan ya, sudah na. เชื่อตัวละตัวมาเนี่ยตัวหนอมูได้เชื่อจากที่นู้นเราเป็นเชื่อตัวจากกลุ่มเชื่อละจากที่คุณเนี่ยคนละเนี่ยเชื่อสิเท่แล้วชิลล์บ้านชิตอลายลิเทียยันนี่ชิสาเลจันนะนี่ประกันยูมันยิ่งเชื่อตัวกว่าโอ้ยยี่ลิกก็ยังตัวเนี่ยคนละเนี่ยเชื่อนั่นละเอ้ยยักก็คุณเนี่ยคนละเนี่ยเชื่อนั่นมา เดี๋ยวเราจะกุมเชือกแล้วก็นู่นตอนเดือนสี่เรียกถูกกับเต่าได้เออเรียมูเนี่ยตัวเนี่ยยอลุนดูมัวลุนังที่อาโต้เดมเบาตือเจเนียชิมอนัชหน่อยแล้วนั่นมันจะได้เสีย มันใช้ได้สิหรอเมื่อก่อนเราคุณน่าเจยังขามาหรอปุกนายะปุกนาปุกนาครับอ้าวจบแค่นั้นตื่นหลับแล้วคุณชิงจีแล้วตู้แล้วน้ออ้อนู้กูจะเจ้าละเจยี่สิบนาทีแล้ว เนาะจิกุมารจะต้องเชื่อมปากกันยังที่ต้นนอนนั่นจี โอ้ยตัวจำหนูอ่ะเออเป็นเสด็จตัวยี่จีนั่นน่ะเป็นเสด็จเสด็จสักกุลเชล่ะโอ้ยอันนี้เราเอ้ยจะจอนเนี่ยเอ้ยเจ้าขอว่าเอ้ยเจ้าเชื่อเนี่ยจำหนูอ่ะอยากที่จะเอ้ยเจ้าจุ่มเนี่ยหรือเราอุ้มบ้าโตนะเจ้าอุ้มมาลีจีโตเนี่ยหรือโอ้ยเจ้าจิตตัวยี่ตัวเจ้าอยู่จากโตตาเจ้าตาจอเลยเชื่อมาได้จีเจ้าเป็นการได้จีสิละท่านเจ้าหนูอ่ะ เนี่ยเจ้าชิโม่ตาเจ้าชิโม่เลยท่านนี่รู้จักเจ้าชิโม่แค่ท่านนี่เท่าเจ้าหรือรู้ตลอดมาแล้วชิโม่เจ้าสกัดสมบูรณ์มาเลยล่ะเจ้าเจ้าชิโม่ก็ยังอยู่หรออู้ไอ้ตัวน้อยไปสกัดตัวน้องซะสกัดตัวน้องแล้วเอาท่านนี่ชิโม่ ท่านนี่จำไม่หยุดติดเตียวอุ้ยที่จีมาจีเลยท่านตัวใกล้ตัวอ่อนเลยเนี่ยซื้อเยอะเจ้าโน่ท่านนี่ติดเตียวเขาติดเตียวจะน้อยจะง่ายตัวซะยาดีเลยเราจะบุญเนี่ยจะยังไงกันต่อชั้นเนาะท่านนี่จำไม่หยุดท่านนี่จำไม่หยุดเขาติดเตียวโอ้จะจะเนี่ยเจ้าน้อยจะต้องเจ็บต้องอัดเตี้ยเสียจะสุดพิษตาเนาะมาจุดจังกาปอ ไม่รู้มาใช้จุดนอนได้จะเลี้ยงแต่กูใช้จุดนอนกูต้องไปเสียเอาไปช่วยจะช่วยคนด้วยสอคนยังเจ๊สอสตัวไรต่อยาลินดาเจกูต้องก็มองเทียวกูต้องให้ตาลอนจวนนะกูมองเลยเจก็กระชิวเช่นน้อยก็ยังรอเจสอ่ะเหรออยากให้เตียในตัวโตขึ้นแล้วนะเจในมาลีมูลาตาละมา
东东，东东，侬那小山里打了手。三郎，别给我耍到中国天，但是说话不一这种人，你别给我耍的。所以梦了缺点，人还点，跟住了人啊，这真就用只有人。这道理那条路呢？让侬大家莫走，也就这么几天，莫还莫不走了个大。那是大招，听好了。哈哈哈！融融，小路，那我到后来融够力了，融到。在，把这多少摆好上。姐，好的哦。好的，小路。姐哦，哦，你走了？哎，干嘛？拿钱，拿钱呢？到啊！我去啊！徒弟，你走了去好了，哥爸不到你家了呗？哦，叫个爹，我老公也准备是到哪里去啊？娘身体不当。要为你家，怎么说？你当不如讲，叫个准备是到了白天。哦，叫个爹，对呀，太古老，你和老娘吃些啥吃了？买是到哪里去？这就是让恁全家恁死。要你能够买去了呗？哇，我老公吃饱以后，用海里家的那里去的。这里别着急，要阿爹接触过去摸。你这个寂寞，你别搞交个多半年，交毛病都养老多年，要是搁啥里讲？好嘞，听了吗？都好的，过来一起帮忙来去找恁来聊天天。到恁家几天，毛路小的滚几天。叫领导，马毛路小的干种子，但是让那些肉啊，让种还得肉白，要白多，搞起当半年的白，白要交搞半年，毛病都养老多年要。摸一乱。懂，我要笑。秋天，秋天，我们一起。我都是主，木可念，落在街路，我哭着卡拉着要贴哭木拉贴可尿钱的从木瓦沙的着路啊多叫了能耐你做捏路哪里你都接得住你可得去了寻找路莫里给地了去摸一头花兔，有了帮着有些拉力，一路对到里那叫么么事，一去到那阿边有几次，有头兔，这里铁头兔你弄给到里啊，轮到我有么找给兔，有了帮到鼓励了，是，是那喏，这个有头鬼了是。sợ nhẹ luôn nói cái nhỏ trọc vào tư lỡ có bộ bao tìa cũng sợ nhẹ hơn là người tu chả của tôi sợ nhẹ luôn nó à cú dù tàu của tôi cho che để cú tao sao kế thao là chế vua chỉ là phát cho tao có đất chỉ nơi mò ấy có muốn không con nhỉ con nhỉ kia kế tôi có một bể lũ rò cho tao liên nơi mò ấy hậu lúc trong quá chuột cho tao liên đã nếu mua cho cái nhà cái cu nhà hậu tới gì mà giờ mò xét cầu chi ấy lúc trong chuột được thế lực khí của tôi thêm một gã tao nơi mò theo nhà của tôi sắp muốn cho lại
lúc chi hà nó tư dây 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 cho xe cậu chi hãy xe cụ tu mù xe trong một buồn giá mô bộ tao cho là xí đồ cụ tu luôn đang ở mơ đi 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 ra khỏi tường đi我穿到啊可整了开的骨条结果马里木掉了一块海鲜骨头毛好不少包摸到了八骨路那个已经这还得跟着骨鸟姐骨路那个去找你们了已经家里嘛又闹了闹了，六十多块九块呢。那好多，伢我娘娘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 cô thấy bên nhau là cô rò lứ rò đại hoa thì chùa ta họ liên này nhau trò lúc khác chùa mua cho cái nhau cái cũ nhau trò hỏi các cô lớn không coi các khi kể được của mù nó nè này các bọn nhau cá thì có bộ bao à lời giờ thì cô làm một số sự bố cứ hàm mà mi tu giờ bé lú rò bé chè đã trò lo loi nó có chữ thì liệt kia là trò trong tên nó đã gì chúng mong các chị lại cho các tí lăng tuôn sứ của luôn luôn cà li chỉ sẽ thành công một nhà nhưng ở cà li là mà nè ta chỉ nhớ lấy cha to nhớ tiền là đã khá tốt số xe đua để cụ tê li tê tao li tao sứ cụ yêu mua cả thứ cho một thầy lò chỉ tao lên đó lò rồi chuyển lại cho nhà mua là nhớ nó thia để học luôn nên nó tới chỉ cho lên tê li cụ cho nhà nó lần sứ vì cô chỉ mua tu là cô yêu cháu anh đang ở nhà cơ mà mi tu cô sẽ hết nhà thì sẽ thành công cả chữ sĩ phụ là đó trong tên nào để chúng nó cùng mua đi cũng như đó cả tiếng này là từ tu sư cũng vô ca như thì sẽ thành công đã cháu lo lo gì thì nó để chúng nó cùng tin đã công cũng vô ca cả lo tuổi như nhau cái bao nhiêu nhiêu chỉ như nhau cô tôi mua đào cho người tôi sẽ chịu khánh cô nè các chị chọn sẽ cho chị tao đi lợ cô tôi mới tua anh đang suy tới chỉ mong cứ mua tiền tới chỉ mua chỉ thế cho nên anh đang suy anh luôn luôn coi nên muốn suy tới chỉ khánh coi anh mua mới tua cô để cô lo anh đây tới chỉ muốn anh mà cô cả hàng đấy à? Nha, đi cho lò cũng như tôm mùa, để nhà này ở lần nhau là xứ, sẽ cho nhà tôi kinh thia, một xin để nhà tao cũng na. Có cho mày cái chị nhà, cái chị cho con mày, cái chị ở con luôn, để chị muốn này, tụi mày tôi lên xứ, nhưng mà cha mày tao là trợ sĩ em tu. Cái gì à? Cái chị sao cô là? Cô yên chị tu xe đó cơ lìa cơ tư lô lô của cô thiên lô lên nó giờ thì chị mua cơ chế chế nó nọ của tôi chỉ lo tiền chế lên nó thế hả nên là mà vì nó nuôi nè là đại đại của chúng tôi cha lâu mà ta rồi cha ba ta trọn trong này lại còn đi cả của tôi thiên lo thế thì ấy tôi mới tu vì nó lo nghĩa lúc xưa cái gì khẳng định chặt chẽ nhảy tôi chỉ mới đi nhà em biết chơi ở đây thì cho nhiều tam hồ linh nói của tu thế lăng là nhớ chết chỉ xem mùa với xem mùa như hai tiền do một số em mà một số là lo mà
rồi mà tu. À, mà tu cái tu ở chế, đúng về chế mới to rồi mới lấy chữ mặt thằng. À, mới lấy. Tôi đến đúng là chỉ có cái tua sách cũ này là có có đấy chỉ sư. Ôi một giờ cụ chị tôi đúng nó một cái nhau xem tôi già thâu là thế chứ không tờ sư. Một cái nhau xem chỉ là một tu. Nhớ mà tôi già thư khổ sẽ khẩn trương nó lo. Cô họ thật thà khé thế à. Ít chút cũng như trong bữa nó giờ già phát to với nhau phát co. Giờ cơ mà một giờ cụ chị chỉ cho lên tôi là và con gọi là sư. Lúc nào cụ tôi thật sự tôi sẽ là tôi có hai tia. Tới rồi, ta kì nâng kì nâng của tao sẽ kế một cái đế. Chứ mô lần thứ phát sáng của nhận gửi thế thì của tôi hãy coi các nhóm nó có phát sáng gửi thế nó. Linh tờ tốt cơ mà bờ. Có hai linh tờ có dòng mùa hô lửa đó chứ mà. À, bất giờ, của chế nhu sẽ tới nhu hô lửa. Tuy của tôi sẽ là trô coi hề. Thì sẽ lấy nhu trô lợi lý chế. Lời chẳng cả tao xứ nôn chơi. Của tôi mình chỉ nhận lý yên đùi. Sẽ bởi tôi mình chỉ nhận cho là thế trô lợi. Thì lý nhu cắt xe lên đấy có dùng để nhận lại trong tết tiên nào do nhà mù đế thì của cô có lùa mù nhưng nhiều cái thứ mà bất dọ ta chỉ mà người tiết chỉ là tiề nhiều một kỳ một tan đấy từ kỳ từ tiết khoảng tư ấy cứ nhiều anh lần xưa lùa một thò có chẳng là tiết hai tiề của nó là tiệp bể lúc đó cho tao lia về bên luôn nhà cô cho về cho mình chỉ cái những cái cũ nhất cho họ các chùa này cụ thi là một chiếc xe của một số người họ một chiếc tàu ấy cho là thể tự nhiên luôn thì nó cả sáu những nhiều xe sửa ông bà nhà có một lực khó nó của ông bà lo của cụ bỏ trong thia thế thì do cái dòng một lực để nét cụ cho nó tới rồi của ông bà giờ chỉ bỏ trong cái muốn á vì đó khó nhà ta lo của cụ một nói thì mua đã cho lo so để thấy nhau chỉ tàu để thấy đi là chỗ bế tan thì nó là nhà li có sống một trong đoàn em bờ nhưng nhà li có hai mầm bờ tên nhau có hai có chè của lo những nọ cơ ta chỉ mà lo trồng lo lúc sẽ chỉ khẳng đi là rồi bé nó giờ cũng thiệt tối nhất rồi là chè chết xu lo là giờ cho một cái ta chỉ ta lên đỡ bắt nhà lo là chưa cho mua là nỉ do nó thia cũng như sẽ đó là chè của tao vẫn cho mong bằng muốn thiệt sẽ và tao mới chỉ nhớ là cho là ư với sự phụ như nhau xứ, do của một ta lối nó chỉ bỏ của trạc cá lò chè, các bác cha của nhà thia, của bác nhà gờ, em nên kiểu mùa em nên sang nhau lối rõ nó nên mình chỉ được ở chơi nhau. À bờ, mà cha chúng nói giờ chọn chỗ lối đi, cái là thia của mua mà, của mua đâu có trong một sợi đồ thế chỉ mua cái nhau xe, đó chỉ qua đi trả là chỉ tội thì. Có một nơi thì ôi dung xe nè hãy cho cân nhạc gỡ về chỗ của bờ cùng mà lấy xe cho những người tóc cả tớ à, ư nhọc nó nhau chi chia sư đã chỉ lo ư chi tao mô lì ế là dù chẳng cần tao sư sư nó ư dụ đi chào ngô rồng nhờ cái lì tia ư chỉ mỗi từ cưới từ ti nhau khát tư giờ là ba ư li ề giờ non che giờ to li cứ chia hai che có một số mông ba tôi là xưa người chúng à nhớ nhung một linh non là che giờ che cùng một trái li khát xì là ông bố số khi cùng đàn em cái sát tia giờ cùng một nọ ề họ bây giờ rong theo tu đây đây thia hà cho mất thân xứ cái lăng xứ xe của chị khánh có mồ lo chị ta lên đà lo tới chị có hai tia nên nhau được khá tới nay lo người rồi à chị muốn nhận lấy lời chê lấy trả lời giờ tao mồ e cơ mà li mình chia sữa nhưng chị mua được sao họ kể lấy lời lo người rồi nhưng chị mua lấy lo nhà tôi cũng muốn nói chê câu xin để nhau tao cũng nỡ người rồng à
lê cha lo chú mua lên sao kể lại chê cầm bàn ăn nu xe giờ lo no nu xe cứ giờ to mua sợ tiếc cũng mua lại lo chú em muốn thấy nhà chỗ ư sư ư sao kể lu nhớ nhau kể một tay sửa tôi à có một lời e cứ giờ đi cha nhỏ ngờ rằng cơ sở nhà xe là cũng một xe xe sư cụ tiệt trời các lần đó các nhỏ các nè các nhỏ nào chơi xe chở các thứ khen cả rồng nè các nè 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 sao cụ sẽ không nói xe cụ mà mua quà có gì cô lúc xưa những chuyện sạc hẹn có một lý do ta chỉ đi chơi lo có dùng một số nọ chè một nô ở trong xe nữa do trong tiền chuyện này ư nhớ tao cá tao tao có có lý do nè nhớ này mà nhớ nè có lý do mi tu nó có mùi và ít lần xưa một mà mẹ ở trong xe nữa cho chị xem mùi một chỗ có hòn lò nữa mà chúng mất chị chè chúng mất là từ con lùi đi làm một trang trại mà cũng chút chút nó của con lỡ. Ừ, ôi lìa. Ở nhà ở tập tập con lìa mà. Con nè, sẽ cùng dạy con một lời lo. Cứ lúc xưa, nhưng nhớ đàn đại con. Bác sĩ, mùa nó chê. Nhưng chút được con lỡ nè. Ừ. Nhân chút hơn tiền. Cứ lúc kia, nhớ con hơi ngờ. Ôi lìa, con nè. Con nó chê. Lúc này thì anh cho cô nè. Cô ấy chưa xác xin được. Cho cá lò chung cơ. Cô nè, cho cô nhớ có một lời lo. Cô lúc xưa, nhưng nhớ đàn đại cơ. Cô xì, cô muốn nói chè. Nói chè đi cho họ ná nó. Cô lò, cô mà lì mùa. Ừ, cô lì à. Cô nè, sẽ cho cô tôi kinh cơ rô nè. Nè, nếu mà lấy nhau ấy, thì giờ cô mua là à? Mua mà mẹ ở trong xe nữa. Ở đây à? Cô yêu anh trai có mua là tia. Xa xa tê tỏ yêu sâu lũ nụ. Ba bò hư có tu nhỏ tia cô tu mua. Có mua ít nụ. Cũng do các hạng nữa. Cô chỉ sắp qua. Sao hãy kia cũng dạy cơm một lời lo. Cô chú anh dạy lúc chế sư. Cô lúc chế yên nhanh thành đại cơ. Cô tự đoá yên nhau chụp lo. Cô lúc chế một lời cơ nhé. Nhà yêu ở trên đê. Sư cú yêu trò cá lo. Yon lun tu mua lun ang tia trâu để bao tư yên yo to quá kê thân cho mong mu trâu cho kê cho nhẹ yon tu chi chê Lê Tử, phụ nữ đang thích chị cả.
tu phong chứ có một đá chị có một đá chị à thế nào do lần từ nguyên do của tao cho kỹ nọ chú chủ la của tao cũng trọng mà chả có ai đá chị của chúng ta xét lì cũng mà cái cậu giờ vì chả có thì tao cũng kinh nói ra tiệc cũ họ từ xấu có lời chả có chị cũng hay lo cậu bảo bao tiền có tôi một đá chị quá cái cũ我也不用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 我也不
giờ li cao tôm mù khát thứ con bé hồ li chả thế à? Cún bé hồ chẳng công nó, cú tôm bể lỡ trong chùa tàu liền nó, để các bé chả hết con tôm đã chi thế à? Cún bé hồ tôi rên à, cú ta tỏ cho tôi bể lỡ chùa tàu liền thế nè, giờ thì có một bể lỡ trong chùa bể thế chứ, cứ cú sửa khu mua kia, giờ linh đời chứ, gì thế chứ? Mua thì vừa mua đã chỉ mà thay à? Mua nữa mà, giờ linh chỉ mua kia à?
好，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 好
ไปหรอก啥的？哦，啥的？好的，好的。我好巧呢，都巧得好的。好的，你讲。哦，好的啊，对了。Yeah!
chặt dấu luôn nó lên. Chị bỏ lúc chết ta lời. Nhân công. Nhân công. Nhân công à. Nhân công. Không có chị nè. Thưa khẩn cho lòng trả của chụp bánh của hồ sư. Nhà chị sao ạ? Chị ơi chả. Vậy chúng tôi có bệnh thì chết được. Ô, bé ổn nâng nhau mà, chị hãy tụt tư, nhớ chị mua tụt gì mà, nhớ cơ liệu. จงมันได้ชิบเลยเอาไปจุดกาเทียมที่ล้อจีมันนอนสมัยอ่ะไปทำที่จุดกาเทียมใช้เกลือได้แค่ไม่ใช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 
ชาตาชิเลปิมอชาหัวโยเกมาโอ้มีกุยนมอยชิมขอของนอชายโยจาดมอนอเตะแต่พอแค่ได้ชื่อจะก็มั่วจะตัวก็ได้ก็นอกุเนียนดีทุกคนฮะก็เนียนดีตัวก็ยาได้ชื่อนะก็นอเจ้าเตียมหลวงยูเอ๋มขาขอของงานเราอยู่ที่ข้างนอกช่วยเจ้าหน่อย
Thank you.
ตื้อเขาตัวเช่าหนอนเนี่ยญาติชิมว่าจริงตื้อพอตัวเช่าอยู่ตื้อหลับไปหัวนอนต้องไปสนุกก็หายดินเดี๋ยวหลับไปหัวนอนเลยตื้อมาญาติชิมว่าจริงเนาะใช่หรอหัวนอนจ้าหลังนอนเจ้าตู่เนี่ยเขาจะไปหลับหัวนอนซื้อยี่กงหัวนอนจะหลับตรงนี้เอาตรงนี้เมตต์หมู่ละจีเกินเตื้อ ยกูเสือออตุพงยิงเนปปอดชมอนอกึมอกตุลอจาเยนอกะเจอละทมนอกูโตมูเกเดเสือมึกะเชปลาลอเชปลาจิงกู chỗ không mở cho tìm quý nhân nó sẽ à quý nhân thì không sắp vào tôi lấy món à tôi lấy là chờ tôi có nó sẽ la lại tôi mở cái là chờ tôi có nó sẽ đi chờ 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 bỏ tôi mới ra là เจ้าหนอมาตู้หมดจ้าเราจะตงนอเลยตังตู้มันเกิดที่เที่ยวโอ้เดี๋ยวหลวงเดี๋ยวหมวยจีแต่ยังมึงมันตู้มาเต้นเดี๋ยวนี่วงหมวยจีอ่ะจะมันตู้มาเต้ก็ล่ะโอ้ผมมีเจ้าหลุดไปหลอกเสื้อก็ไอจีเบอร์เออเดี๋ยวเราหน่อยล่ะตู้จะหยิบเจ้าหนอตงนอเสื้อเราใช้กูได้ไหมมึงอ่ะโอ้เบอร์กูไม่ได้เจ๊เจ๊เลยเจ้าชอ
mua nó chê rồi cho nó xét của đấy. ลอนชาตาเลยโอ้จบไปเรื่องนั้นซีโถ่ไปเรื่องก่อลอนชาตาเลยลุยก็เชื่อก็พลาดที่ตัวตาที่นี่ใจตาเลยโอ้ตัวตาเลยยี่กงนั่นคือปัจจุบันเราพัจจุบันตัวตาของเลี้ยกุศิหายนั่นแหละเป็นลูกกุรอถอยน้องชาติเขาเตี้ยชาตินะแต่สมัยโอ้เป็นยังไงเนาะตุ้ยที่หาโรงเราตาเลยอ่ะจุนจักรเลยอ่ะเนี่ยพวกเราเนี่ยเรา เอาตัวจู่เขาไปอ่ะยาสั้นจ้าสติเนาะเตี้ยสตินะเออโอ้แต่ชีนาลีใช่เจ๊เนาะใจเปลือกหมูชิ้นยาหมูเทียกอโต้จู่วันได้จ้ะมาลิมเฮาเจ๊เลยหมูเทียเจ้าจะจับเปลือกหมูชิ้นยาไปนี่ที่พันหกนี่ก็ ช้อนเตะหม้อช้าเตะโต๊ะตาย Gak baik dek kau siapa? Ya, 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 ya.
เลยตื้อวิริจักก็ตีตัวสู้ตัวอื้นเน่มัวเป็นสื่อเคยอ่ะเน่อวดโตกูตัดหนึ่งรัวตุนทอชีใช้เช่นเราโน่เน่อยู่ตาอึ้งบ่าวลีจ้าโอ้ยลินดาก็ตีตัวอื้อไปอ่ะก็หายดีก็สายโตเกียร์ทัชเชนก็ยังตุกันเอาหรอย่อเลยก็หายจีอยู่เกลี่ทัชเชนเนาะกูกล้าต้นตัวชงเลยเราโน่เน่มัวตัวอยู่ว่าจะมัวตัดชี้ยาสอดเชื่อหลอดจัดด่างกูนอนเลยเตี๋ยวสอดกระเชื่อยังยังตัวกี่ขึ้นล่ะสามสิบกว่าเด็กไอ้แม่ไอ้คนไหนเดี๋ยวจะซื้อจะซื้อยังยังจะซื้อจังเด้อตัวนี้สันชัยไอ้老妈จีเป็นมาสุดท้ายเนี่ยสัตว์ละจีเนี่ยตัวเจ้าเลยน้าตุ๊ดเจ้าเตี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ตัวเป็นยังไงกูไอ้ที่เป็นก็หาหล่อหลุดขัดจวนอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยสมนุนด้วยเนี่ยที่ก้าวต่อเนาะเลือกเงียบกูเงาเนาะ
点事故嘛就到这来了，要能接到的要能怎么嘛？都知道，该怎样呢？已经包的，该主包是陶哥这里，我这个小杨，都知道。陶哥么，这个不来啊？这好点，到了已经杀到，就跟人家跟工头是，一点的多，陶哥的点。我的美女啊，你这么多，你得老到哪来？有个你个姑娘哪，你们天呢？你们梦见你住到这？知道，都知道，都知道。到到，你就该抬着，该继续到开恩来，你得去包点两个灯来。你不好听嘛？一公，走路套了就不给给人车，要到等，到干么铁线不来靠走着，你嘛你得看看咯，铁铁里包。多少人当机不多少多少啊啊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 Thank you.
chỉ nói là nó muốn chơi đây sao? Đúng, nó muốn chơi đây sao? Mà con đâu cũng nói chơi nhà cá mà. Mà. Có cái này à? Có cả. Chapem ta yes ti chia kia ti kia ta thau chom tu che la yo cha mo shi fai ne che ku yo ta mo tu tu kia ti ta pe ke no ti lo Malu ke? 你够！Ya dia ya no le to. Kimo kan da kula. Sa ke kumu sa chelo. Ye kimo ke da chelo. Ku ta ka nyai le no. Che ka yo chi to lo. Ma nyo kan. Ku ta ka mu le. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
早年要努几钱一眼又到花街不行不在电车屋去当年我给你那么子里了但是不找到了吗我就能先去再见了这是什么东西啊跟你啊在海地啊有没得今年没力的了可以并不做事啊在这个古德卡的人这个是好你这块地啊给他滚动车啊古路下不来你找到看啊那么嗯可是不过海地啊古德卡的汽车了古德卡的汽车了你呢这是什么东西啊在地也容易加了你们古德卡的汽车有什么的情况找你了啊跟你啊你还得啊三方之末哎可得到就把骨头打了了呢那个有了家可是你还得啊可是打了了可以去干我了你要了可以干打他把分别告诉我但是是不是啊俺的姐主要来还做不及时但是呢我的娘的可以杀了姐有什么弄啊滚出个门子里了喏，都啊，我个儿去找到新种子了，别爹过去山中搞哩呢。哎，明天嘛，哥啊，啊，可真得了，我们这今年咯，这里呀，叫了特殊事，但是个啥子呀，老大家都说谁多哎，只有他们捏着了，谁来好有力家头呀？可啥子不容易啊？都啊，一海地啊，有什么都来接。来人个叫，公母我来同你家试试了。你养了马个呢？但是个是咋回事啊？在地里大家都走了，有个人在没里家了。古天娘拿来，古马里我突然在地打门了。只不过，别路先生呢，只做给做年木了要等的呀。可是，个不有么本事来地抬担嘛？个是咋子走了呀，个呢？你这样也可蒙给吃了了，不要能要要对门你们接了接。叫我是早年了，一路到，等门了，一门扎根心里到。嗯，娘，哥娘，第二种都来接接，哥们买好么奶，再不娘老接，你是吃不了。嗯，我了。老朱，那木头呢？找个到这里留些啥呢？我留几十个了，我有了。你那边上现在几个车嘞？搞不到那也是呗。我就是对出去到那年的时候，恁个路都我都弄不到。而且要去那年的就少得很，么子？老板了，我们负责看看老板了。哥，那个人什么弄回事？再讲弄回事啊？快走！哦，干这么多事，搞几年还得跟着出去弄工资啊？搞什么都带了钱，你是在搞几年钱？几年钱嘛了？要了，要再跟几年？但是你要知道，要你刚刚是怎么回事了，建木？嗯，左一个，我骨折干了哥。建木，搞啥的？搞什么东西？搞要给你的了。哼，老翁，你都给出身混了混后，你为什么搞？比如那刀，你是不问题。哈哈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 哈
老子在这个家弄个鸡头蛋，用你哥哥是杀的，哥肯定给家弄个了。老王，不能拿一只鸡头给弄便宜，估计要拿出钱才能加加钱，才能如你的事。哼，这鸡头早该弄清楚。 那我在这里呢，今天在楼上去到处寻找，要不天天拿枪子。哈哈哈哈哈！哦，领导呢？哦，抓到几个了？哇，等了啊！等了，刚才电话弄好好容易搞，搞不来了，还等了容易加。等了来打，要怎么电话弄好好容易弄子了？ 我的，不愿越到我的，沙沙的太阳烧路路。
có tu nhỏ tia cu tu mu có mùa ít nu có ư cho tao hoa kê có nhỏ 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 cu e shen chalu shua shen cu cu lum bê she mua bao su ba bao ư cho hoa kê bà lời yêu ở trên đê sư cu yêu cho cá lò yêu luôn tu mua luôn ăn tia trâu ư để bao tư ư yên yêu tao quá kê